Hanukkah is one of the most popular Jewish holidays. But what does the average Jewish child today know about Hanukkah's true spirit? In this address to Jewish children worldwide at the 1990 Hanukkah Live satellite link-up, the Rebbe offers a simple and meaningful message, one that is as relevant today as it was in the time of the Maccabees, and perhaps even more so. מען געפינט זיך דאך אין די טעג פון חנוכה, און אין חנוכה גופא אין דעם לעצטן טאג וואס מען צינדט אן די ליכט, אנהייבנדיג ווי ס'איז מנהג ישראל אז צום אלעם ערשטן צינדט מען אן די ליכט אין א בית הכנסת, אין דעם ארט וואו אידן קלייבן זיך צוזאמען, און אידישע קינדער בראשם. אויף צו דאווענען און אויסבעטן אלע גוטע זאכן ביי דעם אייבערשטן, כולל אויכעט א זאך וואס איז פארבונדן מיט חנוכה, וואס מען בעט ביי דעם אייבערשטן אז ווי ער האט געטאן דעם אידישן פאלק די ניסים בימים ההם, אין יענע צייטן און יענע יארן, זאל דאס אויך אזוי זיין בזמן הזה, אין צוגאב צום בזמן הזה אין דער צייט פון חנוכה אין יענע יארן, ווי אויך דער אפצייט פון בזמן הזה אין אונזער צייט עצמה, ובפרט ווען ס'קומט די טעג פון חנוכה און זיי גרייטן זיך. אז ביי אפהיטן די ליכטיגקייט און די הייליגקייט און די ריינקייט פון אידישן לעבן, הענגט זיך דאס אפ ביחוד און גאר אין א גרעסער מאס אן די אויפפירונג פון אידישע קינדער, אז דורך דערויף וואס ביי יעדער פון זיי וועט מען דערקענען אז דאס איז זרח ברך הוויה, אז דאס איז געבענטשטע קינדער, ווארום זיי קומען פון א געבענטשטן פאלק וואס שטאמט פון אברהם, יצחק ויעקב, און פון שרה, רבקה, רחל, לאה, וואס זיי האבן אויפגעהאדעוועט די אלע 12 שבטים פון וועלכע ס'איז דערנאך אויסגעוואקסן דער גאנצער אידישער פאלק, און צוזאמען מיט שבט לוי. וואס פון וועלכע האט ארויסגעגעבן די לוויים און כהנים, וואס דורך די כהנים איז דאך אויך געווען דער נס פון חנוכה, ווי מען זאגט דאס אויכעט אין ועל הניסים, און דערנאך אויכעט אין על וועגן הנרות הללו, און דאס דערמאנט נאכאמאל יעדער כהן און יעדער לוי, און אזוי אויכעט דעם גאנצן אידישן פאלק, אז דאס איז אן אייביגער אנזאג פון דעם אייבערשטן אויף האלטן זיך ביי נר מצוה ותורה אור, וואס דאס איז דאך דערקענט מען דאך גלייך, ניט אין יעדער מצוה דערקענט מען גלייך אז דאס איז פארבונדן מיט א נר גשמי, מה שאין כן אין נר חנוכה דערקענט מען גלייך אז דאס איז פארבונדן דער קיום המצוה מיט אנצינדן א נר בפשטות און מאכן דעם ליכטיג אין אן אופן ער זאל מאכן ליכטיג דעם גאנצן ארט וואו ער געפינט זיך, ובפרט ווי דערמאנט פריער אז מען הייבט זיך אן אין א בית הכנסת, אט דעם ארט וואו אידן קלייבן זיך צוזאמען צו דאווענען, איז גלייך נאכן דאווענען תפילת מנחה, איז גלייך אין דער ערשטער טאג חנוכה, ועל דרך זה אויכעט אין די טעג נאכדעם, ביז דעם אכטן און לעצטן טאג פון חנוכה ביום השמיני פון זאת חנוכה, איז צינדט מען אן ווייטער אמאל, אבער ניט ווייטער אמאל די זעלבע ליכטלעך, נאר נייע ליכטלעך, ווי דער ענין איז בפשטות, אז מען דארף דאך האבן א נייע ליכטל צו יעדער קיום המצוה, ובפרט אין דעם אכטן טאג דארף מען האבן אכט נייע ליכטלעך, און צינדן, אנצינדן זיי מיט א נייע ליכטיגקייט. און מיט א נייעם פייער. וואס דאס באווייזט זיך אויף דעם פייער פון נר השם נשמת אדם, פון יעדער אידישע נשמה, סיי פון קינדער און סיי פון עלטערן און סיי פון גאר אלטע און סיי פון גאר יונגע, האט זיך יעדערן געגעבן דער אייבישטער א נשמה וואס זי זאגט אויף וואס אויף איר זאגט דער אייבישטער אז דאס איז זיינע א ליכט און ער גיט דאס אריין אין א אידישן גוף כדי דער איד זאל צוזאמען מיט זיין גוף און מיט זיין נשמה מאכן דערפון א ליכטיג א ליכט אין דעם גאנצן ארום. און ווי דער דין ביי חנוכה איז, ניט נאר מאכן ליכטיג ביי זיך אין הויז, נאר אויכעט על פתח ביתו מבחוץ, מאכן ליכטיג בחצרות אין די הויפן, און נאך מערער אפילו מבחוץ אויסווייניג, אז די וועלט זאל דערזען אז ס'איז צוגעקומען נאך א מצוה וואס האט געטאן א אידיש קינד, אדער א אידישער ערוואקסענער מענטש, אדער די מוטער זיינע, אדער דער פאטער, אדער בכלל אידן, און האבן דאס געטאן ווי דערמאנט אין אן אופן אז דאס זאל מאכן ליכטיג מבחוץ אויכעט אין דער גאנצער וועלט. און דורך דערויף וואס ווי איז דאך זיכערע זאך איז זיך יעדערע פון אונז און יעדערע פון אייך און יעדערע פון אייך און יעדערע פון אונז גיין צו זיך אהיים און דארטן מקיים זיין אויף מאכן נאך מער ליכטיגער די אידישע זיין הויז און די הויז פון אלע זיינע אידישע שכנים אבער אבער אין אזא מין אופן אז זאל זיין ווערן ליכטיג די גאנצע גאס, און בשעת ס'וועט ווערן ליכטיג די גאנצע גאס אין גלות נאך, וועט עס זיכער ברענגען, ווי דערמאנט פריער, תיכף ומיד ממש, די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, וואס דעמאלט וועט זיין דער מקדש השלישי בפשטות, און ס'וועט זיין והדליקו נרות בחצרות קדשך בפשטות אין די בית המקדש, דעם חצר פון בית המקדש השלישי.